الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد اتقوا الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل فقد فاز المتقون. Saudara-saudaraku kaum muslimin, jamaah salat fardu Jumat yang dirahmati Allah, marilah kita puji dan bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala, di mana saat ini kita masih dapat menghirup udara untuk bernapas yang keluar masuk melalui hidung kita. Karena dengan masih dapatnya bernapas, kita masih dapat memfungsikan seluruh anggota tubuh kita. Dan apabila kita berhenti bernapas, maka berhentilah semua kehidupan kita di dunia ini. Salah satu dari sekian banyak cara untuk kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala adalah dengan penuh kesadaran dan cerdas meningkatkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala, seraya menghiasi diri kita dengan akhlakul karimah, akhlak yang terpuji dan mulia, penuh rasa cinta kasih, hidup bertoleransi, saling hormat menghormati, harmoni pada sesama makhluk ciptaan Allah, sehingga terciptanya suasana aman, tentram dan damai sejahtera, serta merasakan kebahagiaan di bawah payung rahmatan lil alamin. Semoga dengan takwa yang saya sampaikan ini dapat menjadi busana indah dan menjadi bekal terbaik kita dalam meraih ampunan, ridha dan curahan kasih sayangnya, baik dalam kehidupan di dunia ini, juga dalam kehidupan di akhirat kelak, insyaallah. Amin, Allahumma amin. Saudara-saudaraku yang saya hormati dan yang saya kasihi, setiap di antara kita pasti diuji, tidak kira yang tua maupun yang muda, yang kuat maupun yang lemah, sama ada yang beriman ataupun tidak. Inilah ketentuan yang Allah Subhanahu wa taala telah tentukan buat setiap hamba-hambanya. Yang tujuan dari ujian tersebut untuk dinilai siapa yang terus istiqamah dalam beriman, beramal saleh dan bertakwa, serta mengharap rahmat Allah, ataupun berpaling jauh daripadanya, hilang kesabaran dan syukur, ataupun berpaling jauh daripadanya, hilang kesabaran dan syukur, serta berputus asa akan rahmatnya. Bagi mereka yang terus beriman, ridha dan ikhlas dalam menerima ketentuan Allah yang berupa ujian tersebut, akan dihadapi dengan hati yang tenang, serta meningkatkan rasa keyakinannya terhadap jalan keluar terbaik dari Allah yang Maha Rahman Maha Rahim. Karena dia yakin bahwa ujian dari Allah Subhanahu wa taala kepada hamba-hambanya merupakan bukti perhatian dan cinta Allah kepadanya. Perhatikan hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang berbunyi, sesungguhnya pahala besar untuk ujian yang besar. Dan sesungguhnya jika Allah mencintai suatu kaum, maka Dia akan menimpakan ujian untuk mereka. Barang siapa yang ridha, maka dia akan meraih keridhaan Allah.
Barang siapa yang tidak suka, maka Allah murka kepadanya. Hadis riwayat Imam Ibnu Majah. Saudara-saudaraku, apabila kita diuji dengan cabaran dan dugaan, seringkali kita menganggap ia perkara yang menyusahkan atau perkara yang buruk. Sebagai contoh, seseorang yang kehilangan pekerjaan, ditimpa penyakit dan sebagainya. Hakikatnya, ujian itu, saudara-saudaraku, tidak hanya berbentuk keburukan dan kesedihan saja. Mari kita perhatikan firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Anbiya ayat 35. Kullu nafsin za'iqatul maut wa nabluwakum bisyarri wal khair fitnah wa ilaina turja'un. Yang bermaksud, setiap yang bernyawa akan merasakan mati. Kami akan menguji kamu dengan keburukan dan kebaikan sebagai ujian. Daripada kamilah kamu akan dikembalikan. Dengan ayat ini jelaslah bagi kita bahwa ternyata kadangkala kebaikan dan kurniaan Allah Subhanahu wa taala juga boleh jadi merupakan satu ujian buat kita. Sebagai contoh, seseorang yang dikurniakan Allah Subhanahu wa taala dengan rizki yang berlimpah ruah, namun dia tidak menggunakan pada jalan kebaikan, seperti membantu mereka yang memerlukan, bersedekah dan lain-lain lagi. Bahkan rizki yang dianugerahkan itu digunakan untuk bersikap sombong serta tamak, hanya digunakan untuk memuaskan hawa nafsunya saja. Begitu juga seseorang yang Allah Subhanahu wa taala telah kurniakan segala hajat dan permintaannya, namun tidak pernah bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala serta meninggalkan segala kewajiban agama. Ada juga yang mempunyai pengaruh dan menarik, ada juga yang mempunyai pengaruh untuk menarik ramai orang kepada kebaikan, namun dia memilih jalan untuk menyesatkan dan mengajak kepada kemungkaran. Maka di sini letaknya kepentingan bagi seorang mukmin agar senantiasa mengingati Allah dalam apa jua keadaan. Orang yang beriman bukan hanya mencari serta mengharap rahmat Allah ketika dia berada dalam keadaan susah saja, akan tetapi hendaknya dia terus istiqomah dalam beriman serta berpasrah diri kepada Allah pada setiap masa dan keadaan, baik itu dalam keadaan susah maupun senang. Lihat saja contoh kekasih kita Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tetap diuji dengan berbagai-bagai cabaran dan ujian. Namun pada masa yang sama, Baginda sallallahu alaihi wasallam tidak pernah berhenti beribadah, mengharapkan kasih sayang Allah Subhanahu wa taala, dan senantiasa meningkatkan kualitas amal ibadahnya sebagai tanda kesyukuran kepada Allah. Hadis riwayat Imam Bukhari. Inilah seharusnya yang menjadi pendirian kita yang ingin meraih derajat sebagai hamba Allah yang beriman. Saudara-saudaraku yang saya hormati dan yang saya kasihi, setiap di antara kita sedang menghadapi cabaran dan ujian masing-masing. Keadaan kita tidak pernah sama, tetapi apa yang seharusnya menjadi persamaan adalah ketakwaan dan keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Yakinlah bahwa Allah Subhanahu wa taala tidak akan pernah membiarkan kita bersendirian dalam kesusahan. Yakinlah bahwa Allah Subhanahu wa taala tidak akan mengecewakan dan menghampakan kita, dan Dia tidak akan memberikan ujian melebihi daripada kemampuan kita. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah tidak membebani seseorang melainkan sesuai dengan kesanggupannya. Dan ingatlah saudara-saudaraku bahwa setiap ujian yang menimpa kita itu adalah tanda cinta Allah Subhanahu wa taala kepada kita. Sebagai penutup, izinkan saya untuk mengongsikan satu doa yang kita boleh mengamalkan bersama. Ia merupakan doa yang diajarkan oleh Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam,
yang diriwayatkan oleh Imam Abu Daud sebagai berikut. Allahumma rahmataka arju fala takilni ila nafsi tarfata ain wa aslih li sa'ni kullahu la ilaha illa anta. Yang bermaksud, ya Allah, aku mengharapkan rahmat-Mu. Jangan Engkau biarkan diriku sekelip mata tanpa pertolongan atau rahmat kasih sayang-Mu. Perbaikilah seluruh urusanku. Tiada Tuhan selain Engkau. Semoga Allah Subhanahu wa ta'ala mengurniakan kepada kita rahmat-Nya, kesabaran dan ketabahan dalam menghadapi segala ujiannya. Mudah-mudahan juga kita dikurniakan kejayaan, jaya di dunia dan jaya di akhirat. Insyaallah, amin ya rabbal alamin. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa zikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. Aqulu qawli hadza fastaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najatta taibin. Allahumma salli wa sallim wa zid wa an'im wa tafaddal wa barik bi jalalika wa kamalika ala zayni ibadika wa ashrafi ibadika سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم ورضي الله تبارك وتعالى عن كل الصحابة رسول الله أجمعين. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'alad dini kullihi wa kafaa billahi shahida. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'da. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Faya ayyuhan nas ittaqullah haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Saudara-saudaraku yang dirahmati Allah, beberapa saat lagi kita akan menunaikan ibadah ritual hablum minallah dengan salat fardu Jumat 2 rakaat. Semoga salat fardu Jumat kita hari ini salat yang terbaik. Semua ucapan zikir dan gerak-gerik kita di dalam salat diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Tetapi ingat, bukan di dalam masjid ini untuk menunjukkan orang bertakwa. Setelah Anda nanti melanjutkan di kantor, bertugas, di pasar, di mana saja tempat Anda bekerja, tunjukkan, buktikan perilaku-perilaku takwa yang telah saya uraikan dalam pembukaan tadi. Penuh cinta dan kedamaian, penuh keharmonian, saling tolong-menolong, saling maaf-memaafkan, tercipta indahnya suasana bermasyarakat. Itulah orang yang bertakwa. Orang yang bertakwa bukan diukur berapa ribu rakaat sholatnya. Orang yang bertakwa bukan diukur berapa banyak zikirnya, baca Qur'annya, bukan berapa banyak frekuensi dia datang ke rumah ibadah. Tetapi lihat, setelah dia ada di luar rumah ibadah, setelah dia berinteraksi hablum minan nas, iklankan Islam. Betapa indahnya Islam, Islam yang rahmatan lil alamin. Melalui mimbar ini saya iringi doa, selamat melanjutkan pekerjaan, selamat melanjutkan perjuangan. Semoga Allah senantiasa menolong kita, dan insya Allah kalau Allah memberikan kita usia, dapat berhimpun lagi di Masjid Al-Istiqomah ini untuk menunaikan salat Jumat-Jumat berikutnya. Amin ya rabbal alamin. Qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim, innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma
صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية الصحابة وقرابة والتابعين وتابع التابعين وعنا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. Ya Allah, ampunilah segala dosa-dosa kami, dosa kaum muslimin dan muslimat, baik yang masih hidup maupun yang telah meninggal dunia. Ya Allah, ya Tuhan kami saat ini berada di dalam masjid, menunaikan kewajiban salat fardu Jumat berjamaah. Terimalah amal ibadah salat kami pada hari ini, ya Allah. Kabulkanlah segala doa-doa yang kami untaikan, ya Allah. Namun ya Allah, kami juga meminta pertolongan dan kekuatan bimbingan dari-Mu. Setelah kami keluar dari masjid ini, ya Allah, ajarkan kami bagaimana meniru sifat-Mu Rahman dan Rahim, kasih dan sayang, penuh kedamaian, saling tolong-menolong, jujur, ikhlas, sabar dan syukur. Karena kami ingin mencapai derajat takwa sebagai bekal kami ketika kami kelak meninggalkan dunia yang fana ini. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar. Ibadallah, innallaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkar wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullahal 'azim yazkurkum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum was'aluhu min fadli yu'tikum wala zikrullahi akbar. Wallahu ya'lamu ma tasna'un. Aqimis salah. Allahu akbar, Allahu akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas salat, hayya 'alal falah. Qad qamatis salat, qad qamatis salat. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah. Kalau sebelum kita sholat, bagi yang ingin doa, ketika doa dalam khutbah tadi ya, silakan nanti setelah sholat kita bersyukur insyaallah. As-sholat jaga Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله
يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتاك حديث الغاشية وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Astagfirullahaladzim. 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 Alladzi la ilaha illa huwa hayyul qayyum wa atubu ilaih. Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus salam. فحينا ربنا بالسلام وادخلنا الجنة دار السلام. تبارك ربنا وتعاليك يا ذا الجلال والإكرام. Para jamaah yang dirahmati Allah, mohon keikhlasan atas kita membaca mengirimkan surat Al-Fatihah buat almarhum Ismail bin Usman yang meninggal pada hari ini. Semoga segala amal ibadah beliau diterima oleh Allah, segala dosa-dosanya diampuni oleh Allah, dan diterima sebagai orang-orang yang beriman dan bertakwa dan berkumpul bersama ahli jannah. Dan insya Allah juga dengan surat Al-Fatihah ini, ketika kita kembali menghadap Allah kelak, juga kembali dengan husnul khatimah insya Allah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق والناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم. صلى الله عليه وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا، ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. واجعلنا للمتقين إماما. واجعلنا للمتقين إماما. اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك. وارزقنا وأنت خير الرازقين. وارزقنا وأنت خير الرازقين. وارزقنا وأنت خير الرازقين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. ربنا تقبل منا دعاءنا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم منا ومنكم تقبل يا